Di atas mimbar yang mulia ini dan pada kesempatan yang sangat terbatas ini, saya berpesan kepada seluruh ma'asyiral muslimin. Khususnya pesan ini saya sampaikan untuk diri saya pribadi. Mari kita bersama-sama berusaha dan berupaya untuk meningkatkan kualitas iman kepada Allah Subhanahu wa taala, serta meningkatkan kualitas rasa takut kita kepada Allah. Takut untuk melakukan larangannya dan takut meninggalkan perintahnya. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, hari ini sebagaimana kita ketahui bersama bahwa posisi kita hari ini berada di bulan Maulidin Nabi, di bulan kelahiran Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana di momentum bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini kita mencoba untuk mengenali beliau sebagai uswatun hasanah bagi kita. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh terdapat pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu suri tauladan yang baik, suri tauladan yang sempurna. Sehingga apabila kita menjadikan beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai uswah, sebagai qudwah, sebagai suri tauladan di dalam ibadah kita, di dalam akhlak kita, di dalam sosial kita, dan seterusnya, maka itulah yang insyaallah akan menjadi insan yang sempurna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tentu tidak bisa kita meneladani Rasulullah tanpa mengetahui, tanpa mengintip seperti apa ibadahnya Rasulullah. Bagaimana akhlak kita dengan sesama, dengan Allah Subhanahu wa taala, kalau kita tidak mengetahui bagaimana akhlaknya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sesama ataupun dengan Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah, di momentum hari atau bulan kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mari kita bersama-sama sedikit mengetahui lebih dalam tentang siapa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau adalah manusia yang selalu berkata jujur, yang selalu berkata manis, yang selalu siapapun yang diajak bicara olehnya pasti akan mudah memahami kalimat-kalimat yang disampaikan oleh beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, termasuk di antara akhlak beliau, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana." Kata beliau, tidak termasuk golongan umatku mereka yang tidak mau menyayangi yang lebih kecil, yang lebih kecil dari sisi usia, yang lebih kecil dari sisi ilmu pengetahuan. Tidak termasuk golongan umatku mereka yang tidak mampu mengasihi dan menyayangi mereka. Walam yuwaqqir kabirana, dan tidak termasuk golongan umatku mereka yang tidak mau menghormat, memuliakan mereka yang lebih tua darinya, lebih tua ilmunya, lebih tua usianya. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah, kita dianjurkan untuk menghormati sesama, menyayangi, mengasihi sesama, sehingga di dalam Islam sama sekali tidak ada saling menzalimi. Sama sekali ajaran Rasulullah tidak ada yang mengajarkan saling menyakiti. Tidak ada ajaran Rasulullah yang diajarkan kepada kita supaya saling merugikan, menipu dan lain-lain sebagainya. Hadirin, ajaran Islam tidak ada diskriminasi. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bagaimana dengan tetangga? Kata Rasulullah, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir
Falyukrim jarah. Barang siapa yang mengaku iman kepada Allah dan mengaku iman terhadap adanya hari kiamat, hari akhir, maka muliakan tetanggamu. Muliakan tetangga. Jangan saling menyakiti, apalagi merugikan tetangga. Falyukrim dhaifah. Apabila punya tamu, muliakan tamumu. Itulah ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, perlu kita tahu dan perlu kita ingat, apapun yang disampaikan baginda Rasulullah, apapun yang disabdakan oleh baginda Rasulullah, semuanya tidak ada yang beliau abaikan, melainkan semua adalah sesuatu yang sudah diterapkan oleh baginda Rasulullah dalam hidupnya. Sehingga Al-Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat mencela kepada orang yang hanya pandai berbicara tetapi tidak mampu mengamalkannya. Mengajak orang lain salat tetapi dirinya tidak salat. Mengajak orang lain bersedekah tapi dirinya tidak bersedekah. Mengajak orang lain untuk selalu melakukan kebaikan-kebaikan, dirinya sendiri jauh dari kebaikan itu. Itu mendapatkan murka dari Allah Subhanahu wa taala. Kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Sungguh besar murka Allah kepada kalian yang hanya pandai berbicara tetapi tidak mau mengamalkannya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, seluruh apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah semuanya adalah amalan beliau, amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dikatakan oleh sahabat, ditanya oleh sahabat kepada salah satu istri beliau, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma khuluquh?" Apa akhlaknya Rasulullah? Wahai istri beliau, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana khuluquhul Quran. Dijawab oleh istri beliau, akhlaknya Rasulullah itu adalah Al-Quran. Apa yang disampaikan, apa yang dianjurkan, apa yang diperintahkan dalam Al-Quran, itulah amalan beliau. Dan apa yang dilarang oleh Al-Quran, itulah yang dijauhi oleh beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah, bagaimana akhlaknya Rasulullah, sikap Rasulullah terhadap orang-orang yang zalim kepada beliau, kepada orang-orang yang menyakiti beliau, menzalimi beliau. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, in khusima yasmut wa la yujawib. Apabila beliau dicaci, disakitin, dizalimi, dipisui, yasmut, beliau diam, wa la yujawib, tidak menjawab. Itulah akhlaknya Rasulullah. Bahkan ketika ada yang sangat zalim kepada beliau, ngata-ngatain beliau dengan kata-kata yang tidak pantas diutarakan kepada beliau Rasulullah, apa sikap beliau? Ya Allah, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan hidayah kepada umatku, kepada kaumku. Mereka berlaku seperti ini karena mereka tidak mengetahui kedudukanku. Itulah akhlak beliau. Bagaimana dengan kita sebagai umat beliau yang selalu ingin meneladani beliau, selalu merindukan kebersamaan dengan beliau di dalam surganya? Karena di dalam dunia ini, kehidupan dunia ini, tidak ada kesempatan untuk bertemu dengan beliau karena masanya tidak sama, bahkan ribuan tahun yang lalu. Kehidupan beliau, satu-satunya harapan kita akan bersama dengan beliau dalam surganya. Karena itu jadikan beliau sebagai uswah hasanah di dalam kehidupan kita. Ibadahnya beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Sehingga ketika di malam hari tidak kurang dari 11 rakaat, tetapi 11 rakaat beliau tidak sama dengan 11 rakaatnya kita. Boleh jadi di dalam 11 rakaat beliau tiap malam itu bisa menghatapkan Al-Quran, sehingga saking lamanya berdiri di dalam sholatnya kakinya bengkak. Diprotes oleh istrinya Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, "Mengapa engkau ya Rasulullah begitu memaksa di dalam beribadah, sedangkan engkau dosa-dosanya, seandai pun engkau punya dosa, dosamu sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, baik dosa yang akan datang ataupun dosa yang sudah lewat."
Apa jawaban baginda Rasulullah? Afala akunu abdan syakura? Salahkah aku apabila Allah sudah memberikan anugerah sebesar itu? Bahkan surga tidak boleh dimasukin oleh siapapun, oleh nabi-nabi siapapun sebelum aku masuk ke dalamnya. Surga tidak boleh dimasuki oleh umat-umat siapapun sebelum umatku masuk ke dalam semuanya. Aku beribadah semacam ini dalam rangka mensyukuri atas nikmat yang sangat besar itu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, itulah sedikit akhlak suri tauladan yang ditampakkan oleh beliau kepada kita, sehingga paling tidak hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kita bisa meneladani akhlak-akhlak yang kita kenali sedikit ini. Bagaimana istighfarnya Rasulullah. Sudah dikatakan oleh Allah dalam Al-Qur'anul Karim, "Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallah." Allah sudah mengampuni dosa yang sudah lewat, dosa yang akan datang. Artinya tidak ada dosa pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu pun baginda Rasulullah dalam sehari semalam istighfarnya, mohon ampunnya, bertaubatnya kepada Allah tidak kurang dari istighfar 100. Bagaimana dengan kita yang setiap saat mohon maaf banyak dosa, baik dosa hati ataupun dosa pandangan mata, mulut, telinga dan seterusnya. Dosa tidak pernah berhenti datang kepada kita. Dosa tidak pernah berhenti kita melakukannya. Bagaimana dengan istighfar kita? Jangan sampai kurang dari istighfarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dengan sedikit khutbah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentang ibadahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentang sedikit akhlaknya, membuat kita semakin dekat dengan akhlaknya Rasulullah, membuat kita semakin dekat dengan ibadahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita semua kelak di akhirat menjadi hamba yang dipilih untuk bersama beliau dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.